Chwng tukrogano. Tukrok khe kwchwng poriskar wngkha. Bohok pethok khe chalai bwle. Ang tubu phuru belai kheno kha baijak se. Khale baya, haiphano chikon chikon ba rang bai mwchangjak yang thang ta. Tini se ani kha tongthok sio. Hello everyone, jotono no phung kaham tai lamsogo tini ni vlog kwtalo. Tini khe norok wak farm vlog nuknai. Ani wak farm ni vlog hwnkha khe, guys, ang lai thangnai talni 29 tarikho ang wak sana hamani Debipur ni. O wak tini norokno ang phunuknai. Tini bai hinkhe thik 22 din wngkha. O waksa 22 dino bwswk torkha, bwswk bolikha norokno tini phunuknani bagwi ang phai sokpaijak. Norok naitongdi vlog no puilani simi paithak jora. Chwng norok nugwi mankha na iko. Mo hwnkhe Yorkshire breed. Hwnkhe mo Debipur wak farm o nahmani ang 29 tarik ni simi tini bai lekhai naikha hwnkhe 22 din wngkha. Hwnkhe 22 dino ani wak aswk boli baikha nahadi. Bwswk kaham kaham khe ang nokno sajak. Omo bwswk aphuru chikon tongmani. Norok a video no kiphilwi thangwi naimano. Hwnkhe tini bwswk torkha. 22 din baino aswk torkha nahadi. Guys, omo belai kheno breed kaham jat. Norok paikha hwnkhe omoni breed no naitugwi paidi. Tai ayang uyang thangyawi direct thani norok Debipur wak farm o. Hwnkhe thikna maya hwnkha hwnkhe ang norokno a vlog o no phunugwi rwkha. Debipur ni wak farm ni vlog o norok a vlog no puilani simi paithak jora naikheno Debipur wak farm biyang phaising kwlai norok kaham khe thikna sai manano. Ano tabuk bebagwi tongo waksa chaita. O chaita ni bisingo omo hwnkhe Bisramganj bazar ni paimani gonda jat khopjakha, bo hwnkhe bisi jat kaham khopjakliya. Hwnkhe emni khe to torano, tor phano aswk omorok hai Yorkshire hai torglak ta. Hwnkhe tabuk borokno phungni adar rwnani time wngwi tongkha. Hwnkhe adar rwnani swkang bongni room clean khaigena. Hwnkhe naidi o friend song, o tinta wak ang je kuphur kuphur twi phimini, o Yorkshire ta, o Yorkshire ni bisingo o kisa kwlwk kwlwk hwnkhe chwla, hwnkhe o thwi tongjak bwrwi, abo hwnkhe bwrwi wakjwk ta, hwnkhe abo tubu phuru bo kisa kotor no, haiphano wakjwk hwnkhe tornani do. O genda rokno hwnkhe mala kaisa sak borok aswk torglak. Tabuk tor thigwi tongnai hwnkhe tai 10 din rok tongkha hwnkhe no borokno mala karjak sinai ta. Aboni pore hwnkhe borok o bwrwini se se kotor wng thanai. Hwnkhe jephuru phano guys norok wak ri tongkhe to obo knowledge to motamoti sai manna. Tamni hwnmale wak chwla hwnkhe mala kaisa sak borok torya. Hwnkhe friends, chwng norok nugwi mankha na ani wak o Debipur ni Yorkshire breed twi hemeni bwswk datino boliwi thangkha. Norok bo haino omo hai breed no no paidi. Tamni hwnmale omo hwnkhe datino tobo toro tai wak bahan bo kothok. Hwnkhe norok nugwi mankha na ang twi hai phuru bwswk tabuk bwswk boli thangkha. Tai omo baranani bo haino kaham wakjwk paikha hwnkhe tai chwla bo haino genda datino libri toro. Ang a lai thangnai vlog o norokno sakha, omo tubu phuru chikon phano, omo datino tornai jat hwnwi, hwnkhe tubu torkha tini, 20 din bai se aswk torkha hwnkhe ang belai kheno kha srangjak tini, norok bo amtwi kheno paidi hwnkhe. Friends, chwng norok Debipur lama thikna mayang tongkha hwnkhe ani lai thangjak Debipur wak farm ni vlog o nai naidi check khaiwi, aro puilani simi paithak jora naikheno Debipur wak farm biyang kaham khe siwano. Hwnkhe friends, chwng baksa khe to saimanwi tongna, sinina jaga bo. Hwnkhe jara siniya borokni bagwi se ang o kokma sao tini. Belai kheno comment bo kaham kaham phaikha. Debipur wak farm biyang ang bo painai omo hai rok baksa sao. Hwnkhe omo hai kaham kaham comment ni bisingtwi no ang poriwi saimankha. Baksa hwnkhe o Debipur wak farm biyang abo saimaya, aboni bagwi ang tini o kokma sakha. Hwnkhe lai thangjak vlog no naikha hwnkhe norok Debipur wak farm biyang saimanano, abo khe kaisa government ni theke do, government ni wak farm se. Aro kotor chikon paimano. Hwnkhe waksa hwnkhe 5500, ang mo tubumani 5500 ma rwkha, sidu saimaya norokni bhagyo kaham wngkha hwnkhe norokni jora hwnkhe teisa lai phano mano, hoito ba waksa bo teisa kaham phano manwi mano. Hwnkhe dam phano teisa morogwi mano ta. Hwnkhe norok omo hai waksa chikon chikon paiya hwnkhe aswk iko, aswk kotor kotor rok paidi, iko wall bai, o half wall bai, iko aswk rok kotor rok pai mano ta. Mane abo hwnkhe 30 kg, 35 kg omo hai rok ojon kao ta. Hwnkhe abo hai paikha hwnkhe norok datino wak bo torwi phalwi manai. Haini bagwi abo hai paina khe paimano. Hwnkhe bwskangni maso, tini to 21 tarik, hwnkhe bwskangni maso hwnkha hwnkhe ang wak o je tabuk norokno samani 30-40 kg omo hai wak masa nahanani hwnwi ang khasungwi tongo. O bwskang mas rogo rang ri rok jodi chakha hwnkhe ang bwskangni masono 30-40 kg hai wak aroni tei masa nahari phainai hai tongo. Norokno phunukgano, norok ani vlog no chayawi nai tongdi, tei channel no kwtal wng tongkha hwnkhe subscribe khai tondi. Hwnkhe video naithokjak hwnkhe kaisa like khai rwdi. Hwnkhe channel subscribe khai tongkha hwnkhe bwskangni ani vlog rok norok nugwi manai ta. Haini bagwi norok ani channel no tabuk subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khai tondi. Bono puila tubujakmani phiyaba Bisramganj bazar ni. Omo hwnkhe 18 tarik tubuo, o kuphur hwnkha hwnkhe 29 tarik o. Hwnkhe 10-12 din hai rok swkang tubujakha ta. Belai kheno norok nukha na, o yok sar bwswk milik milik naithok naithok wng thangkha. Bini sai se swkang tubujaknai sai phano se borok naithok naithok wng thangkha. Best quality hinjago o wak hwnkha khe. Hwnkhe friends song phaidi tabuk room clean khlai laigena. Moila wng tongkha, wak kuphur ba sijagwi tongkha. Ei, kwlaikha. Wak kuphur wngkha hwnkhe sago moila nangmani sijago. Ole mo tamni hanse kwchangjakma hai homni se. Room daily no mo hai khe suya hwnkhe ekdom mwnam wngwi tongo, bahai chiringwi. Tukro gana. Tukro khe kwchwng poriskar wngkha. Guys, finally bongni room pura clean wngkha. Hwnkhe tabuk borokno tabuk adar tanai jato. Bongni adar bo haino already phai sokphaijak. Borokno tam tam char norokno phunukganai. Hwnkhe borokni room khungbo naisidi bo poriskar khlaikha. Hwnkhe omo hwnkhe bongni khana. Oro tongo mai, besi, tai gunda, poultry ni starter bo oro kisa rijak. Hwnkhe omono charwkha hwnkhe wak boli hwnwi poultry starter charwo ta mix khlaiwi. Phaibaidi, phaibaidi, phaibaidi. Phaibaidi, phaibaidi. Phaidi, phaidi. Yang odek. Tei yang odek. Nang bagwi sa. Sar, sar, sar. Hei, ang soitan lakha. Borokno room se swlaina nang tongkha. Guys, norok nukha na, ani waksa tabuk ada chalai tonglaimani, bwswk kaham khe chalai, ada ekdom chakrak se, morok Yorkshire le Yorkshire breed, morok ada chama bo kaham, hwnkhe torma bo dati toru, hwnkhe charmani bo ang haikhe chardi norok, poultry starter kisa rwui, mai, pechi tei gunda kisa saplwi mix khe chardi ta, hwnkhe bongni consistency hwnkhe naidi, mo haikhe aswk belai patla boya, belai gono boya tei ko, kwran boya, patla boya. Mo haikhe swkang khe chardi. 20 din ni pore o farm o tini no puila hapaimani, tini o waksa rok nugwi belai kheno ang kha srangjak. 20 din bai se aswk tor bai khe hwnkhe tubu phuru belai kheno chikon chikon si. Tini belai kheno kotor kotor nugwi naikha ani bwkha tongthokha. Wow, nainai bela. Hingke friends song, tini ani wak farm ni vlog bahai wngjakha norok nugui naikhe, jodi naithokjak hingke like kaisa khaidi, channel subscribe khlai tongkhe subscribe khlainadi, bwskangni tei video bo ang kaham norok nuknai. Hingke ang wak kotor naharmani bo norok nukgano, bwskangni phai tongnai talni mas kapha rogono ang naharnani hinwi khachong tongmani. Hingke tini o vlog no orono mwthak laisinai, jotono no hambai.